Встреча с силовиками началась сразу после обеденного намаза, который глава Чечни вместе с соратниками совершил в мечети имени Мусы Дааева. Вопреки протоколу, совещание сегодня решено провести на открытом воздухе, да и погода этому явно благоволит. На повестке один вопрос: профилактика терроризма и экстремизма. Обеспечивать безопасность никогда не было легко, говорит глава региона, но люди, которые взяли на себя эту ответственность, не должны сбавлять темпы. Результат еш верг мила ву, ша командир вуй, ша начальник милиции вуй хууш бес муьлш бу. Одни и те же лица, дон. А вуьш шаьш ма-хиллара, дон, цхьаъ ван а веана, шайн районехь операци йоьлча тӀаьхьахӀиттина, дон, дӀаволлуш ву, кхин цхьаъ а деш ма дац, дон. А вай, дон, иштта Ӏан йиш яц, дон, вай, дон, вай махкахь, дон. Вай хьал дика хилча лаьаш цхьа а стаг гина вац суна. Вай Нохчийчуьра араваьлла цӀена нохчи воцуш верг, цхьаллиг цхьаъ Нохчийчуьра хьал таделчи, иза хазахеташ цхьа а вац. Вай, дон, хӀинца аша элементарно, дон, вокруг Чеченской Республики, дон, силовой составляющая хир, и общая ситуация, дон, анализ йича, дон, интернет чохь дерг просто тӀаьхьа де ду-кх, дон, вай, даже вай российский, дон, гражданаш бу ду-кх, дон. Цара а тӀаьхьа, дон, лелош дерг, цара а тӀаьхьа дуьйцуш дерг гуш ду-кх вайн, дон. А цундела, дон, ахь Западе, Европе, дон, вай реза ца хиларх, вай цецдолу цхьа а агӀо бац, дон. А цундела, дон, вай безопасность ларваха атта хир дуй вайн аьлча, атта яхьа атта хир дац вайн. В основном жертвами западных спецслужб становятся молодые люди. Чаще всего именно они и пополняют ряды ИГ и других террористических организаций. Поколение, которое сутками сидит в интернете, подвержено влиянию извне, поэтому профилактическую работу необходимо проводить на каждой улице, в каждом доме, говорит Кадыров. Сири боьлчаш бохуш, дӀабаханаш, дӀаваха араволуш верг, иза тахана цӀа веанарг, цӀа валийнарг вай, дон, ша берриге, дон, уже, дон, цхьа ларбан безаш нах бу уьш. ХӀунда аьлча, дон, вай дин дуьйцучунехь, дин дазонаш нисса дуьйцучунехь, Къуръан, суннат, дон, шайн ижазат йолуш, дон, дӀахьеха Къуръан, хьадис дӀадийца, дон, деш нах болчунехь, интернет чохь, Египтехь, или цхьана Африкехь, СаӀудехь цхьаъ вара, цо аьллера бохуш. И мила ву ца хаьа царна, и хьенан белло ву ца хаьа царна, цо дуьйцург хӀун ду ца хаьа царна. Цара, дон, вай тӀекхуьуш долу чкъор галдоккху. Цара вай, дон, лелош долу вай, дон, некъа тӀехь дӀахьош болу, некъа тӀехь долуш долу, дон, некъан накъостий ца хуьлуш, мостагӀий хуьлуш, дон. Цара, дон, хӀуъу дуьйцу, хӀуъу юьйцуш йолу хӀума хӀун ду, дон. Ша цкъа а тӀом бан гӀур воцчо, ша цкъа а, дон, даиман вайн и мирный стаг бахьаш ду вай хьежа а хьоьжуш цуьнга. А иза, дон, шен болтологи а еш, тӀекхуьуш болу кегий нах галбохуш бу иза. Тахана вай уьш ларбийр бара, вай интернет яцахьара, дон. Интернет хилча хӀоранна чохь кхоъ-йиъ телефон. Бераш дӀадуьйшуш дац. Школехь, дон, са маца ца бовлуш, са хиллалц интернет чохь бу. И чохь доцуш хӀума дац. Вай мультфильмаш, вай кинош, и ша ерриш а хӀун ю? Адам галдоккхуш, психика галйоккхуш хӀума ду-кх ша дерг, вай хьалха мультфильм муха яра. Диканиг, вониг къасто Ӏамош. Цундела со чӀогӀа шуьга аса дехар дӀакхайкхина шу дац, дон, цхьаъ. ДӀа ца дуьйцуш, хӀора юьртахь, хӀора урамехь, хӀора чохь болчу нахаца болх бан. Ваьш, вай ваьш, бахьанаш еличхьана, вайн дахар аттачу дер долуш ду, хазалур долуш ду, дон. Вай болх къахьегар, дон, массо а цхьатерра хила дезаш ду вай дац. И близкое государство — специальный проект врагов ислама, направленный на уничтожение мусульман. До молодых людей необходимо донести истинную цель работы таких организаций. Те, кто пополняет ряды подобных группировок, просто становятся пушечным мясом в руках заинтересованных лиц, отмечает Кадыров. И задача властей — донести эту правду до каждого человека. Цхьа направление тӀехь болх бичахь довлуш хилча, дон, хӀун проблема ю дац, дон? Ва шайн балха тӀехь кхиамаш хилча, шайн балха тӀехь успехаш хилча, шайн районехь, дон, шаьш дойур долуш волу стаг каро и заинтересован хӀунда дац шу дац, дон? Подозрительный нах, дон. Хьажа хьожа, и стаг цуьнан болх бан беза-кх, дон. Тахана цара хӀун до? Тахана, дон, иншааллахӀ, дон, салам Ӏалайкум, дӀаволу, юха кхана, дон, чохь болчаьрга дов доккху. Ден-ненан коча хьо ламаз нийсъеш вац. Кхана Ӏийна, дон, шен юьртахь мийна вала вуьйла. Церан поэтапно ду цара, дон, зарас гучу ма ца ваьлла, дон, хӀара. Тахана Делан дуьхьа дийраш бу уьш, Делан вархьанара бац. Голландский высочу тӀехь Израило йина госпиталь шу шайтӀанашна. Иза Багдани тӀаьхьахӀиттина йолуш хилла, им елла боху дӀа дика боху дӀа. Царна йина галаз высоташ тӀехь дӀа, йина госпиталь шу цара. Яц ала цара. Аша хӀун дина аьлча дӀа, у нас договорённость дӀа. Яннина дӀаяла дӀабахна уьш. 10 чохь лечить беш бу уьш дац. Цхьаммо тӀе бомба ца ду. Цхьаммо американцо ца ду, цхьаммо дӀа, кхечу Ӏаьрб пачхьалкхо ца ду. Жуьгташ цуьнан дӀа барт бина бусалба нах вовшийн бу боху нах бойуш бу дац дӀа. Американский герз ду, жуьгташ дӀа, латинчарна дӀа, деш гӀо ду, вукхара луш ахчанаш ду. ГӀазот хуьлу дӀа иштта. ХӀан, Багдади вийна, и хьенан белла вара, цара чу воьллина, хӀинца иза шолгӀа хӀоттина мила ву? Иза турмахьна ара ЦРУ ву. ХӀун шен да вац и дӀа, ЦРУ турмат цхьа таг вац и хӀотта дӀа. Ай, ца хууш бу цига белхаш беш. И хӀун тӀом бу? Бусалба нах бойуьйтуш тӀом бу-кх и дац. Цхьа а зе динай цара Америкина, цхьа а зе динай цара Европина, цхьа а зе динай цара Израилина, ца дина. Хьанна зе дина цара? Бусалба дин сийсаз деш цхьа некъ бу, бусалба нах бойуш шолгӀа некъ бу. Бусалба дине бохуш болу нах совцийна-кх цара дӀа. Эзарнашкахь хӀора дийнахь иман дуьллуш болу нах совцийна-кх цара. И общая политика это дац дӀа. А вай цигахь использовать деза вай дӀа. Уьш кхето беза. Рамзан Кадыров призывает усилить работу по всем направлениям, тем более для этого у правоохранителей есть всё необходимое: и полностью укомплектованный личный состав, и современная техника, и оружие. Шен къоман тӀе сингаттам бала беанчу хенахь, и къам лардан ара а ваьлла, иза къоман дӀа хьайн дика бакъ бала диш волуш стаг, цул ирс долуш стаг мила ву ара? ГӀазот ду-кх вай дӀа, адамийн дахар тада, хазда, цхьана адамийн дика болх бан Делан дӀа нийят долуш ара волу ас дӀа. И гӀазот дац ала цхьана дац ала. Пайхамаран суннатан дуьхьал Делан салам-маршалла бу и ваххабиш. А пайхамаран цхьа суннат, юкъара дӀадаьлла долуш долу суннат дӀа, ахь дендича, хьо 50 ахь доккха гӀазот дичун ял ю. А цара дӀа цхьа а суннат ца лардо. Сайн лергашна хезна ву-кх со дӀа. Беллачу аттера шура йогӀий, хьо иза пайхамаре хӀун йоьхуш ву дӀа? И велла ма ву, бохуш, тоба ма ю и дӀа. Иблиси тоба, шайтӀани базар дӀа. А тахана вай хӀора стаг дӀа, хьалха ваьлла нис ца лахь, тӀехӀиттинарш аьттехьа нисбеш бац. Начальник милиции хилли, командир хилли, ша динций, гӀиллакхций, законций нийса вацахь, цо вукхаьрга требовать ца до. Ша нийса валахь, цо ойхьа требовать до дац. Цундела вай ваьш дӀа, вай нисделла, чӀогӀа шуьга дехар до ас дӀа. Муьлхха а дӀа, шайна Далла хьалха ша жоп дала дезаш волу меттиг ларъяра. Ара а девлла, наха юкъа а девлла, нахаций а дӀа, болх беш, берашций, кегийчу нахаций а дӀа, баккхийчу нахаций, массаьрций а дӀа. Глава района, Ӏеди, имам, баккхий нах, туркаш, массаьрца болх ца бахь, вайн дӀа зуламаш дахлур ду-кх. ХӀоккхул накъостий бацара-кх Ахьмад-Хьаьжин дӀа. Дала гӀазот къобалдойла, дуьххьара ара волчу хенахь. Болчаьргахь герз дацара. А тахана дӀа вайгахь аьтто, ницкъ, Делан орца массо а вайца хилча, хӀара лардан хӀунда ца хьовсу вай? Суна новкъа хуьлу дӀа кегий нах хьабалийча дӀа, хазал бабахча сан кегий нах хуьлу. Делахь тхо Ӏехавеллера, тӀаккха дӀа, со цунна теш, со иштта хиллера аьлча, тӀаккха цунна тийша ма ца тийша хьо. Всё равно къа ма хета хьуна цунах дӀа. И вала ца лаьа хьуна, и лазо ца лаьа хьуна. Вай Дала мукъ лахь дӀа. Болх цхьа а шеко йоцуш, сов баккха безаш ду. Бо, юха а бо ас. Ас тӀом бер дӀа, и тӀом бан меттигаш яц вайн дӀа. И тӀом ца хилийта, и юкъахь волу цхьаъ гал ца валийта. Иза ненан дог-ойла ма хаьа вайн дӀа, шен кӀант дӀа, Сире вахча, хьуьнчу вахча, и муха хуьлу ма хаьа вайн дӀа. Ойла е иштта дӀа. Вайн наной ойла йичхьана. Говорил глава республики о ситуации на дорогах. Со временем поменялось не только отношение к сотрудникам ГИБДД, но и культура вождения. В основном люди соблюдают правила дорожного движения, подчеркивает Кадыров. А что касается злостных нарушителей и тех, кто садится за руль автомобиля под действием психотропных веществ, в их отношении нужно принимать самые жёсткие меры наказания, предусмотренные законом. Хьал хӀун дара дӀа? ДӀаяьккхина ГАИ белла дӀа, сом йоьхуш, даим луьйш бара хӀинца. Суна бакъалла аьлла, соьга дац дӀа. Баркалла, Дела реза хила, алахьара Шамханин дӀа, иштта тхоьгара массаьргара дӀа, иштта. Некъа тӀехь дӀа, тхоьца гӀиллакхе бу, оьзда бу, иштта бу, вуьшта бу, дац дӀа. Шен тоьхна йолу скорость галваьлла, совваьлла, цо нах тӀе, цо нах байча, паргӀат маьрша стаг вийна стаг ма ву и дӀа. Цо хьа а яьккхина тапча тоьхчи, цо яхьа а яьхча, цунна новкъа тӀе а ваьлла, тӀе машен тӀе нах байча ву башхалла цуьнан. Вайна иштта велларг дӀа, Делера дина дӀа, цхьа а дӀа, шен кхерам боцуш нах чу дац дӀа. Цхьа вагон нах бу, и шек дӀа а воцуш дон. Со чу ма валийтайн, со ден хӀун дан воллу хьо цунна? Муьлхха ГАИ белла ма хаьа, машен хьераваьлла шайга. ЦӀа дӀавохуьйту, шозза дӀавохуьйту, кхузза со нах бу, ма вахийта. ЦӀа йина нарушение. Наказать ве. Одни и те же ма бу ша хьокхуш берш. Массо а ма вац, шен некъ бакъо ларъеш ма бу дон. Иза вай массара а бан безаш болх ма бу и дон. Вай халкъо бан безаш болх бу и дон. Возвращаясь к ситуации в Сирии, муфтий республики отметил, что ИГ не имеет ничего общего с исламом. Об этом говорят их ложные проповеди и призывы, которым поддаются только люди, далёкие от религии. ХӀара Делан мостагӀий, хӀокхеран 13 эзар саг ву боху вахана вина. ТӀаккха бакъ волуш волу Мехди, бакъ волуш волу халифа хьашт вац оцу балхе. Цунна хьажа тӀехь Ӏийр долуш малайка ду, цо дӀа а кхайкхор ву, хӀунда аьлча дуьнен чохь масийтта, тӀаккха 1 миллиард сов бусулба нах бу, царна массарна а шолгӀачу дийнахь хуур ду боху и бакъверг гучуваьлча. Хьадисашка хьадуьйцуш долу и хӀума ду, и бакъ волуш волу халифа гучуваьлча, лаьтта букъа тӀехь стигалахь мел долуш долу охӀла цунна реза а хир бу, латта нийсонах дӀа а дузур ду, нахе паргӀато а йогӀур ю аьлла. Тахана вайна хьагуш дерг хӀун ду, ша халифа ву ша, иштта Мехди ву ша бохуш, гучуваьлла волуш волу и Делан мостагӀа гучуваьлча дуьйна схьа, зуламий, цӀий Ӏенадаррий, харцой, сов ялар бен нийсонах гучудаьлла цхьа а хӀума а дац. Усилить профилактические работы по всем направлениям. Такую задачу поставил перед собравшимися Рамзан Кадыров. Он добавил, что эффект достигается только ежедневным трудом и при наличии должного взаимодействия между всеми структурами власти и духовенства. Только так можно избежать повторения ошибок, которые стоили жизни сотен молодых людей. Ясмина Гацаева, Халид Мовсаев, Тамерлан Арсунукаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.